Palun, 8 minutit. Aitäh, lugupeetud asespiiker! Head kolleegid! Eks me oleme harjunud, et tänaselt valitsuselt tuleb järjest õudsaid asju siia Riigikogusse, üks halvem kui teine, mis teevad Eesti riigi valitsemist kehvemaks ja meie turvatunnet vähendavad. No see on klassikaline eelnõu sellest, kuidas meile tullakse mingi ilusa jutuga müüma täieliku mädamuna. Laevastike ühendamine on ametnike unistus olnud pikki aastaid. Ja seda pressisid need samad ametnikud meile, kui olime meie ka valitsuses, no, üsna ebasiiraste ja üsna kiiresti ka valelikuks osutunud argumentidega. Ja meie erakond absoluutselt kategooriliselt ei olnud sellega nõus. Mitte ainult ei olnud nõus sellega, et ühendatakse siseministeriumi ja kaitseministeriumi laevast, mis ei ole mingi ühendamine, vaid tegelikult võetakse siseturvalisuselt laevad ära ja antakse kaitseväele, et teeselda, et meil on toimiv merevägi. Ma ei tea, kellele on vaja raporteerida kuskil NATO-s seda. Aga lisaks taheti sinna ühendada sellega kõige krempliga kokku ka veel VDD ameti laevad, taheti keskkonnaameti, lennukid ja laevad kõik ühendada. Ja jut kõik muidugi sellest, kuidas meil nüüd on, siis on meil hoitud raha kokku. No raha kokkuhoiust nii pea, kui sa hakkad natukenegi kratsima seda juttu, tuleb välja, et raha kokkuhoid tähendab 10 miljoneid lisaraha kulutamise vajadust. Kuidas me optimeerime juhtimisstruktuuri, tegelikult nii pea, kui natuke jälle hakkad detailidesse süvenema, saab selgeks, et juhtimisstruktuur ei lähe paremaks. Ja tegelikult mis juhtub? Juhtub see, et praegu võetakse laevad piirivalvest ära, öeldakse, et kaitsevägi hakkab meil tegelema piirivalvamisega, ei hakka, mitte mingil juhul ei hakka, selge see, et ei hakka, neil ei ole selle jaoks, ei välja õpet, et see ei ole nende põhiülesanne, neil puudub selleks vähemgi huvi. Öeldakse, et kaob ära tegelikult terviklik siis keskkonnareostuse tõrje võimekus. Seda me hakkame siis lunima kas Soomelt või Rootsilt või mingisugused põlveotsas nikerdatud lahendustega korraldama, kui meil tekib mingi katastroofi olukord. Siseturvalisus hakkab käima müts näpus lunimas kaitseministeriumist, ükskõik mis abi või mis infot ta vajab luurepildi või merepildi saamiseks, ükskõik kas vee peal või vee all. Kõike teeb halvemaks. Ja kuhu me välja jõuame? Välja jõuame sinna, et ma ei tea, kas 5 aasta pärast, aga võib-olla 10 aasta pärast ma olen valmis absoluutselt kindlalt kanget mürki võtma. Hakatakse meile rääkima sellest, kuidas nüüd on ikkagi vaja luua uuesti need võimekused siseministeriumisse, nüüd on vaja luua need võimekused teistes valdkondades, sest et näete, nii ei tulnud välja. Ei läinud nii, nagu me tahtsime. Tahtsime parimat, aga välja tuli nii, nagu ikka. Ja see... See on täiesti ette ennustatav. Nii nagu oli täiesti ette ennustatav see, kui piirivalve ja politsei pandi kokku, et piirivalve kannatab sellel, piirivalvamine kannatab sellel. Aga tehti ära, sest kangesti oli vaja teha. Kokkuhoju huvides muide jut käis, et on vaja teha. Tehti ära ja nüüd tahetakse lõplikult likvideerida ära meie piirivalvamise võimekus siis vee poolt. Arvestame sellega, et Eestil on merepiiri palju rohkem kui maismapiiri. Ja see piirivalvamise võimekus likvideeritakse lihtsalt ära. Ja tulemuseks on kaks varianti. Kas meil seda üldse enam ei hakkagi olema või tullakse meile mingi aja pärast väga suure eelarve taotlusega ja öeldakse, et me peame hakkama seda nullist üles ehitama. Ma ei ole mingil juhul nõus, et me nii-öelda kinni silmi läheme selle ilusa reklaami jutuga kaasa ja jalutame sellesse lõksu. Et meie erakond teeb ettepaneku see eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata. See on Eesti sisejulgeolekut rängalt kahjustav eelnõu. Ja et meie tänased täiesti võimetud ja saamatud ja mõtlemisvõimetud valitsuse liikmed on selle siiani üldse lasknud, on häbiks neile. Aga kui meie selle siit edasi laseme, siis on häbiks meile. Enne veel, kui tuleb Mati Raidman, Jürgen Ligil tekkinud protseduuriline küsimus. Milles mure? Jah, võibolla see ei ole nüüd tule välja protseduurilisena, aga äkki kodukord tubaks kuidagi aega kokku hoida ja EKRE läheb pulti siis, kui tal on öelda, et ta ei ole vastu. Et praegu on kõik sõnavõtud ainult sellest, et nad on põhimõtteliselt vastu ja see on kuidagi iga. Aitäh. See tõesti ei ole protseduuriline küsimus.